Gulab ni oko bai, busu bai rok porajagwi abo wng bai kha, rajak bai kha. Tangkhugwi rw bai kha. Hey, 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 hey. Ba. Tamo chupchap samana kebo se kwrwi kwbang chupchap wng tongkha ta ang dara. Kebo kwrwi. Borok si kwrwi hwnkhe ba ang saichung saichung bai khe kok saisinai. Saichung saichung kok sai manliya. Bai sirok rajak bai kha. Are, ta call receive khaimaya bo bai. Buphuru phaisa live o. 3ta o? 3ta o ya de bandara. 3ta o no phaio. 3ta o hinwi samani. Ang call receive khaimaya kho, kwpal sab call khaimaya kha. O, on tongo hinwi sao, tei kebo se phaiya kho dara. Kebo kwrwi. Hari hari, tabuk call receive khaimaya. Hello, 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 khasrang, dibor kaham, maida chakha sagadi. Da Mithun le maida chakha. Bachai tamo atomsa off wng thangkha tini. Borok bo kom si ana aro khai. Tini horo phailiya hinwi salo no khai paisinai hinwi salo wngkha ta. Thusi tongbaikha na baksa. Salo aram nangya so. O, haini bagwi norok salo borok kwrwi na. Ang khe horo phaisi wano hwnkhe khwnani simi kai. Horo aswk time maya hinwi buini time sekma hai kwlaijago hinwi phaiya ta ang. Bai samtwi chwng tongo horo khe. Kwbangma borok tongo. Borok se phaiya salo. Salo duty tong bwla ani, o hai da. Hwnkhe ang khai horo phaimaya o, phaimano, haiphano buini time sekjakma hai kwlaijaknai se bui hinwi nai. Phaiya ta ang amswk. Hwnkhe miya khai bai Bindiya khai paikha 3ta o, hwnkhe ba ang 3ta o ma khaliya, 9ta o thang paikha ta miya khai. Khasrang. Nwng saichung si borok kwrwi. Tamoi songa sakadi, tamoi mai chakha. Mai de chakha. Pa, ang le hinsa. Mane dara tam hinsa ka o. O, ang bo tong ble mwnai hinsa o. Comment khaidi ang khe ba ang bo biyang thangai tong kwmai je thang klang hwnwi ang dara no sata rogo swrapsa phaina ba sata rogo, sata rogo khai da biyang tongo. Da biyang 6ta theke 8ta tong tongo. Khe ba phaiya ta ang. 50% paila ha. Khe tai se aswk time rok maya ta 7ta rogo phaina khe phaimano 7ta to 8ta. Haiphano buini time rogo phaiya ta ang. Borokni bo nai aram nango khe borok bai bo kok sana hwnwi. Bachai khe biyang thangwi tongwi khe dara. Bachai tang phaiya. Mai Ana. 5 minute kai thangkha. Amsa dini dotin thangnai. Time limit khaina di. Oi ani ko 7ta o hini agoi 7ta o hini toka 3ta o hini na aswk. Haini bagwi se haino tongsu. Haikhe, ko Ta BM ni 6ta to 8ta. Hingke 8ta ni simi 9ta jora le kebo kwrwi si. Ang 8ta ni simi 9ta jora phaiya hingke tabuk. Norok time da mansa di 8ta to 9ta. Hello, hello. Boss, hello. Nini bachai thunani phu. Oh, thuna thangkha hai da. Like done, thank you. Boss, taisa bo like re khori kadi. Dara norok like ri kadi. Mai sisa khong di boni. Bini wifi recharge pai tini, amoni bagwi live khlainani sengjago. Oh, hai da. Abaino tini live atomsa off wng thang paikha na. Done, okay. Thank you, dara, tamwi mai chakha sagadi, diborni. Mai chakha ang, tam bai mai chakha boss. Ano bo waisa swk dara mwnai ringna ma tai kumui rok. Na ba. Nono tam ringnai sari khasrang nono. Nono to dara ma ringnai. Nono bo dara ringnai. Okay. Dara ringnai nono bo. Norok jotono dara ani. Thapung, tamo? Thapung, thaipung, oh, thaipung, thaipung. Thaipung, thaipung, thaipung bai da. Thaipung ganthi ya guthok di. Ha, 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 hansa dara no nini wifi recharge khlai khaino. Cherai rok TV mamang naio, amoni bagwi recharge khlainani muchung liya. O dara ko bokla supuri kha. Tam hwnkha mo? Okrani bumung tam jini himani. Tam hwnkha mo? Ang pogwi se thangkha ta. Waisa phuru live bo samani. Yasika, Yasika na, Yasika. Yasika, bokla supuri kha Yasika no hwnna de. Bini Yasika, mung mano ang. Okrani simi mano. Bokla supuri kha bo, Bindiya, chakrak phaio kha. Hai de. Chakrak ya bo. Tei a, o. Nwng khe chakrak ya diba mithin. 7, o, class 7 o pori kha. Hwnkhe tei khoroksa khai? Bo school o pori borok dara. Bo school o. Sansa nwng bai bazaro thang phuru Chasukha nwng. Chai se toro mora Mithun sa. Sajla bai bazar thangphuru chasukha bo nwng. O class 4 o khoroksa na. Ba, khoroksa 7, khoroksa 4. Boni mung khai tamo? Kusuni mung khai dara. Bumung onek khwnatok khe phatkha ble, Isikano. Ayush, o Ayush, Ayush. Bumung khwnatok khwnatok khe phatbaikha ble dara, nwng boroni aswk bumung khwnatok khwnatok mankha. Ang thangkha tata IPL rang ajina, go sariko bachwi rok nungwi na nango. Okay, okay, okay. Rang ajidi, ajidi. Rang ajilaidi. Chwngno go super sticker rok, super thanks rok, super chat rok rohormani. Aro nini rohorkha na rang ajimoi. Jibor khiring khiring sanama hai singo IPL o bwswk income wngkha. Kailabari phuru, Kailabari phuru friend. O bo Kailabari phuru? Tamo Kailabari? Borok Kailabari phuru friend hinwi sakhe. Ani video upload khaima se copyright phaiwi delete khaiwi se tei upload ma khaikha. Tei naidi ani video no. Acha, acha, nwng music kwrwi khai rwsidi bai. Music ta rwsidi. Khasrang bai, IPL o bwswk income wngkha sa. Tipo, Bobita chini Kailabari pho, nini Kailabari buphuru. Wngkha, kaham wngkha, chakra bindiya. Ani Kailabari 2030 o. Kaham wngkha, chakra bindiya. Okay, tei riliya. Hi. Music ta rwdi bai. Music riya bo rwdi haino. Kwtal kwtal rangchak friend. Oi, ang bani yo. Ang ani dolongni logi si thango mora. Twsi tongkho ani dolongni rangchak. Othari kapjak borok naina thangphuru kai. Nos nogo naina rok. Tini se phaisu mobile hamya ni bagwi keboni live o phaimaya sister, kaham de tong. O mobile hamya wngo bai nini bo. Kaham no bai, dibar kaham no no. Like rigadi je like riya rok. Chamang si tongo hwnkhe khuwa nangkha. Mora mora Mithun hinwi sai tongo. Chakrak mang hinjak tongsio. Norok rang rok ma bai khe teibo chalaidi. Ano bo charidi. Da Mithun twi chini se swkang rang mana hwnkhe ba. Bono swkang charinai twi. Oro norok sinijak mang se hwnkhe ba. Eko chini boss ni abo phai tongkha vlog. Ba, arok twi abono chakhna twi. Ang tabuk nai paisinai, norok to kebo kebo join se wnglak hwnkhe ba. Tamoni saka tini. Saliji nini live tamoni comment chat off khlaikha sa thaisingo. Tamoni off khai bo thaisingo buini le mobile se hamya bo ani le ang si hamya ani sao tamo wngkha nwng lumui da tong. Bindiya call khlainani bagwi bwswk rang nang sadi. Bwswk rang nang sadi bo. Call khlainani bagwi bwswk rang nang. Ang sai si maya tamo kumui. Je borokni khuwa se nango ang da Mithun. Borokni khuwa se nangkho. Call khlaina bagwi bwswk rang nang, pa rang, rang maya ang. Nono call khaina bwswk, call khaina bagwi nwng bai kok sana bagwi bwswk rang nang bo sadi. Rang bai si kok ma sanai, mar wngkha. Kaham wngwi tei bwchaui phunukdi nwng. Kaham wngkhe teibo chawi phunukdi phu. Call khaidi Mithun ji tabukno ano bo call khaidi hinwi sai tongkha. Are babri bachwi bai ang bujakha. Mane Bindiya agio ta sikla phuruni simi ang bai friend bo phiya bukung kotor bini. Amayo kubui da? Kubui da agini simi friend rok. Hi aswk de borok kotor ang da Mithun hinwi sao, oi bai ma nwng mwtai thangwi tongwi thansa? Mwtai thangwi tong mwnai? Oi ang nokno ani gari kwtal phunuknai hinwi samani. Phunukhe thansa nwng phaikhe ba. Tei khoroksa swk phaikhe phunugwi rwkha tu ani gari. Naithok gana rok kisa sabai di ta. Au hinwi sao. Kubui da norok friend agini simi ba chwngno saya. Mwtai thangwi tongwi thansa. Nakai mai da chai tongwi mwnai. Like done sis, thank you bai, thank you. Oi, ang nokno phunuknai, ani gari kwtal phunuknai tabuk. Nai tongdi norok, naina da sadi, naisina da sadi. Gari kwtal naisina da sadi. Thansa naisina da sagadi. Boss, da Mithun. Norok jotono sadi, naina da. Bahai khai khlainai gari tubui phai tongo nini nogo. Bahai khai khlainai gari tubui phai tongo nini nogo, nini number nanani bagwi, o number nana bagwi de gari tubui phainai thansa mwnai tei ani video naidi do tini rimani bo naio nai bwle thansa naio. Gari tubui se phainai bo number nana bagwi se nahari bo a. Naijak ble hinwi sao ba aswk de mar. Naijak ble hinwi sao, naijak pho, naijak pho nini vlog naipaijak boss. Thansa chini boss ni abo video bahai khe naiwi tong mani ba. Ang bo naiya tong maya ta. Delete khaikha ang puila rimani copyright phaiwi khwna khe thansa ni nogo si thangnai ang. Thansa nogo thangnai khe ani gari kwtal paijak tongo, ani gari bai thanglainai. Okay sister, tata. Tangwi bai tongra di, tongra di, ani gari kwtal nai thangwi di, mwnai Bindiya chakarak. Chakarak. Naithok bai agini simi no FB friend sikla phuruni simi phiya kobor Bindiya chakarak. Bo bo ang chawi maya wngwi bo ano jolijagwi call khaiya. Dono chawi maya wngwi de call khaiya bo. Ba mar wngkha ta sa agini simi friend tonglaimani ta. Oi bai ni sa oi sade sade thansa gari rwnani muchung tongkha no sagari. Khe ang gari phunugwi rwsinai. Tamoni kheno. Tamoni khe. Sagari thansa, ani gari kwtal naina da muchung tong. Nwng belai chakrak kiri, kiri nono hinwi. Nini gari belai dam na, nao. Ei, norok ani gari nai diba tini? Ang naiya mwnai kirio gari nukhai. Gari naidi ani kwpal. Thansa tangwi mwnwi khe nwng tamo? Ang kaisa kokno se mwnwi tongo. Tamo kokno? Tamo kokno sakadi thansa? Sakadi. Tamno mwnwi ang khai bujiya phano mwnwi muchungo atwi khai. Tamno mwnwi? Tamo kokno mwnwi tongla. Buji maliya. Tamo borok komwi thangkha ba ani gari phunukna hin tongmani. Tamo tong gari, tong gari. Do sasidi leru ang khwnana muchungo dotino atwi rok khe ang kok wng tongmaya se muktwi phano thaya na. Da Mithun nono ang bahai khe call khaina. Nwng sai se manglak. Ba, bahai khe se call khaina nwng sai se manglak pho. Tamo gari mal gari da. Nukha khe sai manai, nukha khe sai manai, naina do sadi tabuk. Nini amo live screenshot o si nwng chwngno phunugwi maya, phunuk hinkhe live video ma khlainai teisa. Ang phunuknai ble, phunuknai. Naina do simi sadi. Oro phunugwi mano, oro phunuk mano. Video khai tonijak ani gari ni. Amo phaikha bazar ni. Tamo twi phaikha. Tamo twi phaikha sagadi. Ni ma tamo twi phaikha. Ang sama da twi phaila. Hello bai bap, hello, hey bai bap, ubo rwkha, profile rwkha. Oh, hinso, bai bap, please comment jada mat karna, please. Bai bap. Ei, saga thansa tamo ni khe. Twi da phai, kwpal. Start khaina nai tongo bo. Tini le gari kaisa tubui phaikha thansa ni ma chicken tubui. Kwpal tini le gari kaisa tubui phaikha thansa ni ma chicken. Thwinai kha ang sao gari kwtal sa. Tamo tangwi thwinai sa oke mejara ha. Ke, ei tangwi, tangwi thwinai. Tamo twi phai thansa sagadi. Mushroom da twi hai. Mushroom bai 150 twi higra. Hai da sala. Ei, mwnwi ma hamkha de, ang nono ani gari phunuknani. Ta thangbai kudu, ang nono gari phunuknani. Mushroom. To. Ni mano sai ridi. Bai bai mili suka hinwi he. Bahai khe mili kha hino aswk. Saimali ang le phone kwtal gift rio thansa no. Ei, ang sao thansa no mushroom da twi khainani ma naidi himani kumui ni mushroom twi hai khe po. O mayo mar wngkha. Ang swkang swkang sai tonkha nono nini ma phaiya jani abo se bahai khe mili thango ano. Wana kha mole. Kwpal thansa le se mora rok wngsa. Hei thansa wng sukha na chwng. Kubui kubui si thansa wng thang sio. Mushroom da twi phainani hinwi samale twi si phai kho abo. Tai tamo twi hai khe sakhe thansa. Comment khailiya ang, tangwi khaidi lisa ang tini atamo live phainai. Okay, okay, okay. Tai comment khaiya ba gari nai di ba. Wngkha naidi tabuk ani gari. Bini ano call khlai. Wngkha. Ani gari naidi thansa. Wngkha ani gari kwtal. Ayang ukologo police rok ripik tongkha no nadi. Pora ani gari kwtal no naithok sabai gari. Bini ano call khlai record khlai khaita ang ano joto tuni sini o ano. Ano thokaimani nukkhai le ang lachimung rijaknai sido. Ani gari kwtal naithok nai bigiri. Ani ganani seat khali si. Ba mwnai ang bo kanai nwng bai. Ei seat khali tongo dara ukuluk rogo kaimano sab kanai phaidi. Ani gari kwtal. Dara naithok sakri. Khogwi tongma si police ukuluk riprik tongo. Doro. No naithok sabai de. Bukhuk sama jora teibo, o bohok sama jora teibo bohok sa. Gari kwtal nugwi da. Ang phai tongo nokno naphainani. Kwpal ma rwng sukha mole jao. Ang nokno naphainani phai tongo. Nogo tongbaidi jotono. Phai tongo eko ang naphainani nokno ma rwngwi gari. Phai tongo. Naphainani nogo tongbaidi jotono. Ang tabuk sokphaiyano. Jotono kasai thanglainai mane nini yang tamo. Kosik sa tongla, tongla, tongla. Tongla kosigo. Gari o tongla tonglo daiti phena ang tabuk. Phaidi ang naisingjak, oke lama o naising tongdi ang phai tongo. Purang gari twi phaijak ang. Thansa ni bagwi gari twi phaijak. Thansa kobor wng sinai tabuk le. Bo tabuk bini mano san sinai. Bai ni hai gari pairedi hinwi sana rwo tak naidi. Hani je bo bai milai tongnai le mui rok. Nang bo sannai bwle. Bai Lisa ni hai gari pairidi ano bo blue colour hinwi. Hwnkhe le ang se ani gari ri mara thothok phano. Ani gari bwswk naithok. Norok ani gari chalokna rwngya se tongna. Ang bwswk gari bo chalokna rwngna di. Gan se rwchapjak kho abar gari chalok twtwi. Ang saichung saichung nai saichung saichung mwnwi ma tongo. Naimanliya bai, please stop khaidi. Okay, okay. Mwnai ang bo gari painani bagwi sanani mano do. Okay, okay. Wngkha ulo twi duty khai man glak. Ano off khai sidi. Norok aswk da ani gari naithokjak bai khe bo. Blue colour paidi hinkhe ta ang bo waisa bai no gari kwtal. Ang khai tok tok, ang khe tok tok phai, tok tok painai. Ang khai tok painai de hinwi sakhe, tok da painai. Bini tiprajwk mwnwi kha, chini boss mwnwi kha. Thansa ni mano gari sandi to. Gari sandi. Hello. Dibor kaham, mai de chakha. Dol Milton, nwng ani gari nukliya ta? Ei, nwng ani gari naigiri ko. Nini bike tongo, ani khe gari tongo, naigiri. Tom tom painai hino hwnjao. Bike khe chalokna si rwngya, gari si pai sio nwng. Bike chalokna rwngya, gari chalokna rwngo, nwng gari painai sio ang. Naithok di ban gari bwswk kaham ana di blue colour. 12 lakh twi paimani. Tini si pai tubu. Lama o phai twi video khai phai khe kisa nokno phunukna hino. Naisingya di ma. Bo bilaji ang kani ani gari o kaliya po pua gari malik wng thang lai kha. Gari malik thang YouTube ni rang mani pura gari paina kha. Gari paina pi kha. Ba norok paite mankha naigiri YouTube ni rang bai tam pai bai kha. Ang le gari pai si kha bai sano. Thansa mani kha ang auto himni chalokna rwngo. Ang khai khwnani waisa gari pai thusa. Mara dan gari. YouTube ni rang bai si norok bo rang mana khai pura haino horo horo thuya thuya gari nai video khali di. Mana khe norok man hai gari. Ang tai kaisa pai phina si hin tongo. Domrit. Domrit. Omirit kaham de hinwi sao. Tamo sabai khe norok kwpal hinwi sao. Ei thansa mushroom ta chadi tini. Khwna chadi. Khwna chadi manai. Tini ta chadi. Mar wngkha belai nwng bai ang. Ang nono sai se tongkha, horni se sai paikha ang khai. Amo se nahadi bini se thangjago, khwna phungo twma jani bono. Gari chalok phuru gan ta rwchap different. Ei abo khusi wngwi se rwchabo ha. YouTube ni rang bai. Gari bai mankha hinwi khusi wngwi se gan rwchabwi phaio. Mwnai ang tini ani YouTube shorts rwnai tini nini video no. Tini ani video. Oi dara ani o video nwng borok manai ba screen record ta khaina rw. Gari kwtal ne. Ani Instagram o tongo o video no, nai khe nai mano. Ani Instagram o habwi nai di. Kosto khaiwi hanwi rang ajinai ang ulo khe gari kotor painai. Ang khe moto pai paikha ba tabuk. Truck gari painai hin tongo. Ani original channel o kisa nini channel o promotion de khai riwi mano norokni khai subscriber rok bo kwbang hinkhe ba. Oi nwng sila teibo kwbang. E Joya nwng gari ai komo si bini original channel Milton Debbarma ni. Bai bini abo dami tho norok Joya nwng jak mang da sabai giri blue ri bai. Ei nwng Milton Debbarma dol nwng, bongno nono si bulu ri suwa. Ko nwng obo khaidi. Bongni channel o thangwi nai comment khaidi, borok nono back khai rwmano. Back khai rwnai borok nono. Oma ani original channel ya do, omo ani, oi tam photo change khaijak hwnkhe ba, omo ya diba? Obono mwnwi ma muchung tongkha Lisa bai BM no. Mwnwi no muchung tongkha Lisa bai BM no. Oi tang da BM bai ano mwnwi no muchung la. Wngjak, wngjak no ang. O wngjak sibo. Nwng bai abo wngjak phu. Wngjak mang nungnai oro. Amswk borok kwtal kwrwi bwle. Twmani ano mwnwi no muchung tong da BM bai ano bo. Kwbal thwini kale ang. Tamo wngwi? Mwnai Milton ano join khaidi nini channel kwtal bai. Ei mwnai channel kwtal diba? Habwi manai gana. Oh, omo photo da change khaidi. O channel kwtal da khulu. Ani Milton Vlogger se, join wngjak mang phunuk bai. Milton boroni profile phunuk Milton. O, tonga, tonga de. Phunuknai. Methangkha. Ei, ang mwkhang phunukjak. Tamani mwkhang phunukya sa, dui tinta o se mwkhang phunukjak ya. Ang iro mwkhang phunukjak bwle, tabuk mwkhang phunukgwi khai tong bwle ani vlog rok nai maya diba norok. Hwnkhe naidi bini bike tongo, bini sunglass tongo, bini smart watch se mo tongma watch hinmano sai maya ang. Hwnkhe bini shirt blue colour, navy blue, t-shirt ta, hwnkhe shirt hwnkhe white colour, hwnkhe nok uklogo sanjil longi lamjak, ri kutung lamjak, rignai lamjak, tei tamo tong aro gana rogo, tei tamo tongnai thansa nukya wng tongo ang. Butterfly bo tongo. Bini kamchwlwi bwdam soita. Nukha da tale? Nukbai kha de, nukbai kha de. Nukbai kha de norok. Ang sai mano BM nini dara Lisa hinwi sa. Ei ang kok, ang mwkhang phunugo, ang mwkhang phunukya ang nani, ano kari, ano khai rijak, ang khai rijak hinwi sa. Lisa hwnkhe vlog o mwkhang, ei phunugo, ang agi mwkhang mangsi phunuk tongo. O char pasta wngkha ta, ah jaga simi si kwrwi bwlasa. Amoni pore tabuk phunugwi rwi tong phiwi ja. Ari atwi apli. Tamo. Okay, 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 okay. Arrest da, arrest da mo ang sai mano BM. Arrest bike da mo nukha. Mwnai sa ani mwkhang nailiya. Wngma, ani mwkhang rijak bwle vlog o. Naina di norok habwi. Iko jaga ani mwkhang phunukjak, iko jaga, yo jaga. Nukha da? Ekdin age ani mwkhang phunukjak tongo. Hwnkhe ani mela o bo ani mwkhang phunukjak tongo. Tang ani mwkhang phunukya wngnai ba ang. Kwbangma bwle ani mwkhang phunukjak ba. Norok ani mwkhang phunukya, phunukya no ani mwkhang phunukjak si koro bo. Eko 207 jona views o bo mwkhang phunukjak. Kwbangma jaga mwkhang phunukjak ang. Tang ani mwkhang phunukya wngnai si kwpalo. O Kailabari rogo bwswk ani mwkhang kwbangma nukjak. Oro rogo, oro rogo, oro rogo. Oro rogo, oro rogo. Short video bo ani mwkhang eko. Abo sabo ba. Amtwi mar. Bebak ang mang bwle nong tamo ani mwkhang phunukya rok hin tong bai khe uanakha ang. Mwkhang phunuk bwle ha. O hai de hai so. Abono mwnwina muchungo kwpal ei ang mwkhang phunugo ta mwnwi. Ani sai si sao kwpal, ani agini si sao kwpal hinwi sao. Khajrang kwkhwi maidi chakha. Ani mwkhang nailiya puda puda mithun. 35 minute kawi thangkha. Mai chajakya kho ang diporni, mai chana muchung tongkha, mai ukhwi tongkha. Thansa mai de chakha. Mwnai ang norok gari bai no phai tongo, ani gari kwtal bai. Phai tongo do, phai tongo. Mushroom tubui phai tongo, mushroom. Ang rang mankhai bini lisa bwa bwswk mankha. Ang bo tabuk chana hinwi sao, o ang bo chaya kho, ang bo tabuk chasinai. Ang tini 1 ghonta rok tongwi se manglak. Borok kwrwi khe sela thango ang bo. Nwng le mai chata tei ano muitu mansinai thansa. Mui sem sem hwnwi. Horo chaphuru tei muitu manai nwng mai chaphuru. Sabo sabo rang nanai sani ano rohordi, super sticker rohordi. Super thanks rohordi, super thanks. Super sticker phano rohordi. Friend, nwng Chaitra mela phaiya da Agartala thansani bagwi gari painai. Oi thangnai bwle. Budbaro thanai ang. Budbaro thanai. Gari mankhe pai tongmani thansani bagwi khungsa. Oi sab super chat rok rohornai, super aborok sticker rok rohornai. Rohorbai ya khoroksa swk naigwna. Sam bwkha kaham aswk tong naigwna. Bos rohorkha tei do. 19 taka rohorkha di. Super sticker rohorkha di. Super sticker rohorya sa ang tinta thaya ta. 4-5 ghonta phano live khai tongnai. Super sticker rohorkha di, boss. 10,000 gari pairwdi thansa no, 10,000 gari, oh my bo. Bo 10,000 chalogwi maya kho. Bo 10,000 chalokna ringya kho bono. Iko dumba chale, dumba chale hinmani KTM se pairwnai. Ang 10 tarik thangnai, thansani bagwi KTM painani. Oh acha, 10 tarik o thangnai nwng, 10 tarik ba. Khena 8, 9, 10, 10 tarik bo budbar o bwle, ang bai baksa no kwlainai tei nwng bo. Ani ATM maya kho bank o. Uff. 10 tarik o thangnai na. Thansani result rwmani rino khai chwng pora misti chailainai thansa song nogo thangwi. Jotono thanglainai do thansa song nogo. Ang bo waisa mui twlang thanai tino khai. Mui sem sem khe twlang thanai. Misti chailainai thansa soro. Ang 1 ghonta tongya tini maya kho promise no ma tangwi manya sa ATM ba salsa bai man bla. ATM salsa bai mano, logi logi mano. Ha ha hinwi sao nwng koita o phainai ba ani nogo hapdi. Ang da, ang thangnai. 10ta rogo thangnai ta. 10ta rogo thangwi, 10ta rogo thangwi, 3ta rok phainai. Maya. Thansa sakla bwsa bahai colour nanai KTM bike. Uko. Tamni hwnkhe omo bwrwi bai chwla kok sai viral wngmani. Ang bo hangrai phuru khe KTM se najak hwnkhe kormo colour hinwi samani thansa no kormo colour pai rwdi. Ang khe ni FB kwtal bai se thangnai. Ang khe ni FB kwtal bai se thangnai. John ni colour hai. John ni colour hai se nanai bo John no hamjago, John no naithokjago. Selero ang tabjani. Tibor khiring khiring thwi tongna jora se ang live rok khaima tongo. Rang bo maya YouTube khainai. Ani BF kwtal bai se thangna. Ni boyfriend kwtal tongo hai de boss. Suma burun mankhe. Ang le khoroksa phano maya nwng khai khoroknwi khoroknwi. Boring hai da. Boring. Dibor khiring khiring hai wngjago ang amo bagwi. Boring hai nungjago. Horo hwnkhe chao. Horo khai time maya. Buini aro bo thangna nango. Mai chai bai sidi norok bwthani. Off se khaisinai ang. I tongo le BF. I tongo le BF o mano. Bwang khai mas manya. Norok khai borok aswk phat phat man bai se. Ei norok borok aswk phat phat man bai kwthalo. Ani khai khe se kwrwi. Thansa, ani khai khe se kwrwi. Chini boss ni khai khoroknwi tongphu. Borok se mannai kha ang khe. Ang bo ma naithok sinai ta. Tongo, tongo ani hinwi sao, nwngbo nadi ta. Abono borok thangwi manai khe sagadi. Kwswk kwrwi chini yango borok manai khe sagadi. Borok naithok khe mano. Chaya mai nwng bai no tongnai life. Nwng mai chai paijak si de o. Nwng mai chai paijak si. Ang nono nuhur tongla. Nini bohok thum thum khai mai chajak si de. No? Hello friend, hello, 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 Biswajit. Biswajit di vlog. Oh, vlog channel tongo tamoni bo. Dibor kaham tei lamsogo ani live o phaimani bagwi nono. Belai belai khe hambai. Maigo kok sama hai se ma tong tong sio. Saising kobor hai kok sai tongo. Ani khe FB tongo do Gujarat ni. O mai o ayang rok nagla ang. Nini mare songno sadi ta ani sao. Ani mare no de. Ani mare kaijagwi paikha ble. Tei khoroksa ani mare tongmani. Bo khai kaijakya kho. Borok se maya hwnkhe ano borok nai rinai se borok. Tamo khai tong friend, ang haino tongo. Nwng khai tamo khlai tong, mairok da chakha diporni. Ei thansa ani mare song nai riya no. Kwrwi ani. Ang pura bongjak si. Laiphang kaijak si, laiphang talangwi thanai hinwi. Laiphang tor khe laiphang talang thanai hinwi laiphang kaijak se. Hello, hello, da biye, uli samara to khirani bihi, to khiti mayung sapai ko, ano se haino Instagram o to khiti hinwi text khai tongo, phunga chiri chiri ang khai pa saba se samung nangma se ano Instagram o message khai tongkha hinwi haboni mane, da biye se to khiti wngtwrwi se. Chai tongo friend, o tamo mui songkha sagadi, tamo mui bai manchai tong. Kubui da nang suka ba nwng biye bai. Boyfriend rok ye. Kaijak si pai sinai, kaijakna bagwi jamai se nango jamai. Jamai se nango thansa. BM please nono nukhe mwnwina muchungo kwpal tamo kok saya. Vlog o a ei hinwi se samno jani. Ya phai ya ya. Tam hwnkhe bolongo tamo wng tong tamni hinwi sai tongo rubber dalaino. Hello bai hinwi sao. Hello. Dibor kaham. Mora Bobita hinwi sao mora BM. Ai thansa kubuino. Pura ang jamai naithok tongo jamai. Jamai si jamai nango jamai. Pura jamai mankhe boss no se rina hinto. Sajana bwthai bai. O sajana bwthai mang tabuk. JG plus thansa hai thansa bai ya. Thansa cherai siko. Je chwla si kwpal be. Je chwla si kwpal be mora. Mumuka husband Aa gaya bai Babita naiga de. Aa momo ini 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 mwsamani abo, aa mwsamani abo bwsai di. Viral wngsuka momo tamjini athar pathar. Bo hai hwnkhe ang pura haino ubung tongkhamu, viral wngwi rang man tongkhamu. Bo hai wngna rwngkhe ta. Nini kami rok, nini kami bro subscribe hinmani da. Bwswk manjago ang lasi se, ang lasa se bwrwi ya, ang chwla se bwrwi ya hinma se wngkha na. Momo, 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 momo. Hei, boni buma song bono hinwi raisido. Tamo batwi rok khai video khai Instagram rogo twma twma. PM nwng bolongo tamo khaisa kok sayawi momo no da nai. Baro rubber ramani rubber scrap khokna thango hwnda BM. Bui rubber nai kwlang khai khok twlangna hinwi. Thansa mwnwi tongkha. O momo no manna le kwbang kaham no wngnai hai se. Bini bwkrajwk song rok bo bwtwi bo wngbaino. Morok Kobita plus thansa ho hai rok ya. Maharam para bai gana de hinwi sao. Ih, chalo, chalo, chalo. Bisramganj bai Maharam 30 taka ble bara bakpar se hinkhe momo. Bwtwi khe rang aji tong bwla. Wano ang bono. Bo bwtwi khe video khai tongma bini ma song bono kunu hinya da ba. Nukya da situ. Hei, da BM nwng beng beng kok sao. BM, mora BM thansa ani sakla bwsa si kwpal ja. Maisa jayani bagwi energy kwrwi wngwi tongkha ta ang kok sai hwnani maya kok sai maya wngwi tongkha thansa. Momo BM pa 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 mar khe mwchangnai momo plus BM. Ha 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 ang khiwi grana. Bini a gari o kasam thangjak ba. Gari jaga kwrwi o. 1 hour phano kakhe khamu chwla rok momo ni bagwi se kobor wngo baio, wngo baio. Wngbai nai no. Sab sab wngbai sadi o jaga o tongnai rok momo ni bagwi sab sab kobor wng tongbai. Da BM to already kobor khajak momo ni bagwi. Mora Biswajit plus Lisa ang mairung sapai ko. Biyang biyang haino. Han joto bai de kaijak sina. Ha ha ha. Ang khe Nilima ni bagwi kobor. Oi bai Nilima ayang offer rwi tongo je hamjaknai rok thangwi mano. Chakri khainai, chakri kotor khainai, four class chakri khainai rok no gwnang da hinba, four class chakri khainai rok gwnang hinjakya, pusukya, hinkhai chakri khainai borok kaham, ko tai tamo hinkamo bihik no nai manai, doctor rok phunukjaknai, doctor rok naijaknani ang haikhe se twma twma sao bai Nilima bo ba khupui rok pok khe riwi se block khai tongo. Tei khwnabai khe norok ani khupui hinwi sing tongo abar. BM tabuk bolongo thango momo no naharnani. BM momo no nogo tubui maya bui khobor, bui kobor khao ha bono bolongo tonio. Thampui warjagwi tongbai khena mwkhang phuliwi nai. Momo waisa phuru live khaimani bui aswk khe comment hamya khaikha live off ma khaikha. Omayo Lisa bai BM bai ang mwchang. Lisa bai BM ba ang mwchang jago mayo mayo beng beng sai tong phai bo. Ang le bekar Nilima bai khupui hojak na hojak gana. Khupui kotor khaini chipot khaini khe waisa uri sima thangnai. Bini ang khupui bwswk khe speed saiman. Ei bai Nilima bini bai jebo ros ros. Tam tam rok wngwi phunugo. Chakiri khainai borok kaham, chakiri kotor khainai, rang gwnang rok si nai pho bo. Ang kubuni bai nini bai Kailabari wngwi naina muchungwi tongkha. Sabai kaijak bo kisa naina muchung tongkha. Ang Lisani tamo aswk bukhuk koikha khupui mwnamjak mata. Ini khupui mwnammani thaisingo. Nwng khina hinwi saphuru khupui gana ta abono bahai mano. Government job gwnang nang phung, nang phung chakiri kotor phung borok kaham plam bo. Biyang biyang thangkha momo ni bwsai. BM ni photo tongo ani friend. Nono FB o send khai rwano nini live o phunuk rwdi friend. Okay, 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 rohordi, rohordi do. Rohordi, send khai rohordi. Ang phunugwi rinai khwna kai bini photo thei rinai ang ani oro. Pura thei toninai, wall saka thei toninai, ani wall o theinai. Pura live screen record khaiwi live khainai phunuknai nongno. Ta BM ni bukhuk kokoi rokno abo twi hai nang print khai. Ha ha hinwi tongkha thansa mai se khudi mwnai. Bohok rok kutuk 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 khe kutuk gano taisa khai. Ani AB, AB kwrwi mora. MB kwrwi, MB kwrwi hi hinkha na. Hello, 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 Maipala. Maipala bai da BM no kai rwna. Maipala. Da BM bwrwi bo bangsuka hai se. Bachwi hinwi na bo Pinky bo, Pinky no le da BM hamjak sugo mayo. Hai se Pinky, Pinky, Pinky bina life suru ma bo Pinky ni bumung bai. Last o pura paima bo Pinky ni bumung bai. Hai Pinky, Pinky, Pinky no support khaibaidi, Pinky no hai khaibaidi, Pinky no hai khaibaidi. Sasonai pua hai Pinky ni bagwi tamjani sati. Pinky no, Pinky gari gana bachajak hai rignai kwchak kanjak. Pinky no support khaibaidi, Pinky no tam khaibaidi, Pinky ni channel kwtal. Na Pinky bono kuchuk kai thangphuru kai khubui kwlang thangano bai nini ma hai khe pot khai. Mai khur tutui nai tongo tabuk pua. Je mwnai thansa ba onek kwchang si ble mai bukhur chao sayung sayung mora je je tamo aswk tok khirai no kharangjak khaja. Miya doctor thangmani ang BM ni live naikha ta abo se bui mwnwi bai sukhe mo. Mo abo kobor da hinwi. Imo kobor hinwi saimanya da. Tiri kobor hinwi sai ridi. Mora Lisa, tabuk khai mora hinwi sai tongo. Aphuru khai chwng bini live o comment rok khai glak da. Tini bo naidi to bini live o chwng comment khaina. Da BM, da BM, chini comment pori di da BM, ta mai mai chakha da BM, tang khlai tong da BM. O da BM, ang le nono support khaio. Patta ri glak, patta ri glak, comment pori glak. Sabni comment porinai, naituk naitugwi Pinky ni comment pori sinai. Tarpore khe sai sinai, Pinky no support khaibaidi, Pinky no support khaibaidi. Cholo ang. Pinky kobor ni bwsai. Chini comment khai to pori tiya. Chwng khai bono haino kosto kosto khai yakrok bai comment khai tongo. I love to bai Lisa. Mora ang thwikha, nwng thwi thwisidi, nwng Pinky no hamjakgwi thwisidi. Nwng chwngno khai sadi ta, ang khai sadi hin ta live o. Mwnai Lisa chwngno support khaibaidi, mwnai Bobita chwngno support khaibaidi, mwnai Thansa chwngno support khaibaidi hinwi sadi ta. Sida Pinky, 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 sida Pinky. O Pinky simi bung mansi bo, chini bung khai maya tai. Bini bukhuk khuwajagwi doctor khano mwnwikha. Ses. Omo tamo bukhuk kokoi hin tongna ble doctor bo ang thik khai rohorano twi hai di hinwi. 1 hour gan naikhe to ang thangsinai, 1 hour kakhai thangsinai. Mora Bobita doctor no phunugwi khai phaikhe bo hamya ni bukhuk. Bono bukhuk gorila khikrok hai wngjakno. 5 minute, tei 5 minute tongkhai thangsinai. Mai chainai ang, mai chainai diborni. Sere tongkha, comment khaibai di brum brum khai. Only 5 minutes Joya Debbarma vlog. Bini Debbarma ni comment khe nugwi tongkha. Is comment hamya khaijak ta bai Joya. Ang nono hamjago bai Lisa, tei nono full support bo khlai tongo, hambai hambai nono hambai. Ai, ang bani channel o habwi naimani chwla hai khe nukla nono. Joto Pinky no support khai bai di. Ang Pinky no block se khai sinai ang. Bai Susmita live tongna ble. O Susmita live o phaijak hai da BM tamo virus nini abo nono nukhe joto mwnwi-o. Corona virus, Nipah virus, bebak bo virus. Gorilla virus manjak bo gorilla virus. Gorilla khikrok se bo. 4 minute tongo thang paisinai ang. 4 minute kana bo selero doi kati wnglak tam khe. Mai chanani mai ukhwi tongkha bohok pura ano warwi tongkha warwi. Aro borok bo kwrwi haini bagwi tei seleo watch time bo ani yakgo wngkha ba. Mayo, ai dol babita nini bwswk wngkha watch time sai rwgadi ani oro phano. Nini aro saya wngkha ani oro phano sai kwlangdi. Ani oro sai kwlangdi. Chwla se bai, chwla no hwnwi nugo ang bo. Phai photo kai bwrwi rijak hwnkhe ba. Je chwla si kwpal, je chwla si kwpal, bini bwrwi ni photo se rijak abo. Ao ang bo vlog rogo khai video rogo khai tamo chala. Yango khe bwrwi hinwi tongo. Dadi phuni oro le borok le bango comment se khainai kwrwi. Lachijago ta bono. Da kon ta dipu bachwi, bachwi, bachwi ni aro bachwi bati bongmani video rwmani 10K thang kwlwi views. 5 tarikh o rimani. Tini khai 7 tarikh wng tongkha, 10K thangkha. Mane je jita chwla, chwla mora plus thansa hinwi sai tongkha. Ang bo nini live phai khe mai chanai, nini live pai khe mai chanai friend, okay. Chata thik thik wngkha ang thangsinai ma friend nono phunukmani hai tabuk khe class 3 kakha. Nwng buino ta sadi ta do. Oh, haida. Tai 3 barikha haida. Ba, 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 ba. Hwnkhe wngkha ble. Chakha ble. Ang khe ya, aswk aswk siko bwlasa. Ang jaga nukho na. Tai kaisa o bahor yako. Aswk jora nukho. Tai kaisa o hapwi mani yako ang. Ano plus ta khaidi. Ao plus ta khaidi. Tamo abo. Math se phwrwngwi tongkha ble. Da BM bachangno plus plus phwrwngwi tongkha. Ang bo chanai hinwi sao. Like done, hambai. Bai Saili, nwng tak se phaio. Bai ani khai watch time 3.978.1 rok. Kha ble, ba tamo bo? 3.978.1 tamo basa. Hei, tamo bo? 39 point da na khe 3 point le ya ta. Nisani pore sabo live khainai mora, nwng khaidi to nwng. Nwng khaidi ta, nwng khaidi. Nwng khaidi khikrok suya nwng khaidi. Kam paiya Lisa, o mai de chakha bai, ang mai chai gana. Live off khai kwlang sinai ang, mora. JJ ang kisa rohordi nini watch time. Rohordi bo baklaigradi. Bono twlang thani, bono twlangwi nini video khaidi link kai haino manani nini bo mari thangano. Energy kwrwi khe energy ani khorang paliya mai ma chagranai ang. Ang horo malai phe norok bai joto bai no do. Ang buini nok rogo thanai tabuk. Mokol rok kainani tabuk ang ta khum kai tong khum. Thaisingo amse 3ta baji thangkha tongsa pura yakung yak suchi ma phaisigo norok bai live khainai hinwi khum rok kaikha moso rok kaikha tini wadu wamani saltham de hinwi. Hai gulab rok kaimani gulab rok bai rok pura jagwi kwsa rok chabaijak se ang. Ija khali samanai ta muisung ka bai bye bye hinika akon ang mai cha. Akon mai chadi bai. Mai chanai mai chawi sari ko waisa buni lai bar waisa ar waisa habwi nagana. Silai guli hai se ang ar waisa ar waisa ma habu live kwbang khai bor khai bui horo. Boro lisa to khirai ni bihik. Tokhi chari jaga nang kok tabang ne aswk ta bem. Tokhi chari nai nono. Chocolate chadi hinwi tokhi chari nai. Lisa thansa bo bitam borok gusti CPM mora. Chwng gusti si ani yongni bwsla si chwng saya ta live rogo sajaya ta. Kubui kok khe bo ani yongni bwsla si. Hey, ang mai chagina tu. Ang mai chagina. Tata bye bye.